Halo, balik lagi sama gua di konten motor. Gua bakal ngasih tips dan trik suara motor Vario seperti ngorok atau getar gitu di bagian belakang, dan ternyata ada di sebelah sini. Kita dengarkan suaranya seperti ini. Ini baut di bagian bawah. Kita lihat di bagian bawah. Oke. Jadi ini baut yang kendor sebelah sini. Ini ya, bisa lihat. Dan ini juga dan kita akalin memakai ring di bagian belakang. Oke, kita langsung bongkar aja pakai kunci T10 ya. Nah, ini bautnya sebelumnya udah dikasih kayak solasi gitu, tapi tetap aja geter atau ngorok. Sekarang kita tambahin ring yang seperti ini, tapi harusnya agak lebih besar sedikit ya. Ini kan ring 10, mungkin ring 12 nya. Jadi kita pasang. Jadi pemasangannya seperti ini. Di bagian sebelah sini kita kasih ring terlebih dahulu. Nah, dan di bagian lubang yang ini baru kita masukkan baut. Jadinya ring ada di posisi tengah-tengah ya. Ini juga ring di posisi tengah-tengah, sama seperti belakang. Kita langsung pasang aja. Oke. Nah, jadi seperti ini baut, baru sebelah sininya ring, baru nanti kita baut di bagian sebelah sini lubang. Oke, langsung aja dibaut.
Ini sudah terpasang bautnya depan belakang dan udah nggak goyang. Boleh dicoba, dan jangan lupa diganti murnya yang ukuran lebih agak besar. Kalau video ini bermanfaat, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Nantikan video-video tentang motor Vario ini, berhubung motor gua Vario. Oke.